Si Brown sangat rindu dengan kekasihnya. Setiap hari tak lepas dari handphonenya hanya untuk ingin mengetahui kabar sang kekasih. Tetapi sang kekasih yang jauh di sana ternyata Clara sedang berjalan bersama si Ray. Clara mengkhianati cintanya si Brown. Clara dan Brown adalah sepasang kekasih yang dipisahkan oleh jarak. Sebelum Brown kembali untuk bekerja, mereka melakukan tunangan.